kachkanqa? Bendicionchu kachkanqa, maldicionchu kachkanqa? Rabiaychikpas, piñakuychikpas, clarotam nisaykichik. Maynintam maldición llaqtanchikman yaykumun, maynintam supay llaqtanchikman yaykumun. Papacha, mamacha, Tayta Diospa sutinpim niki, maypim fiesta pagana, maypim fiesta mundana, maypim fiesta perversa, chaynintakamam papay, mamay, fracaso, vergüenza, inmoralidad, corrupción llaqtanchikman yaykumun, maldición llapa runapa vidanpi. Chaymi Santo Evangelio predicasqa, willasqa, llapa runa autoridadninchikmanta qallarispa hasta último comunerukama wanakuyta yachananpaq, arrepentikuyta yachananpaq, Santo Evangelio de Jesucristo que cambia vidas.